ໄດ້ຊະງະເດີນາ. ໂອ້ ໃຈ ເອົາ ຖ່າຍຂ້ອຍ ຖ່າຍ ໂອ້ ຖ່າຍ ກູຖ່າຍເດ້ ນຳມາເດ້ ນຳມາເດ້. ກູລອງຈິທ່ານເຈ ແລ້ວຈິນ້ຳໝໍແນ່ເລີຍນະ. ຖ່າຍໂລ ຕື່ມມອບແລ້ວກໍຈິຖ່າຍໂລ. ໂອເຄ. ກໍຕົວະນ້ອງຕົວະເຂົາເນາະ ກໍເທບປອງກໍຢູ່ນັກເຂົ້າມາຍົດສູງເຈຍ ເຂົາຖືກແຈ້ງຢູ່ຖ່າຍກັນເດີ. ໄອ້ຊອນເຫັນຊາຍເນາະ ນັກເຂົ້ານະ ນັກເຂົ້າມັນເຕັ້ນໜໍ່ລອ ລາເກຍລາເກຍສຸມດຽນ ນອກເຊື່ອກາເລຍຢູ່ນັກເຂົ້າເດ ໄປ ເດີ ບອກວ່າ ກູມອງຍັງຊັ້ນເນາະ ເອົາຕູ້ຫາມຍັງກໍ ເສຍ ແລ້ວຕູ້ນີ້ ຢາຕ້ອງເປັນຈອງໂລ ດຽວ ໂອເຄ ເສຍຕົວນີ້ ທີ່ສຸດ ແລ້ວນ້ອງ ແລ້ວນ້ອງມາເຍາະ ເຂົາກໍຕັ້ງຕົວກ່ອນເລ ກ່ອນເລ ຕົວນີ້ ເຂົາກໍຍັງລົງເລີ ຕົວໜ້າ 2026 ເນາະ ກໍເຍາະ ເຍາະ ເຍາະ ກູຢາກກູ ລະໃຫ້ລູກລາວກໍກູດຶງລໍເດີ ໂອເຄ ວ່າແຂງແຮງເດີ ຕ້ອງມີກັນເດີ ແຂງແຮງເດີ ໂອເຄ ແຂງແຮງເດີ ກໍຖ່າຍລົງກູລົວ ຈະຕ້ອງໄປເຈ ທີ່ຕາຍາຍດູ ໄປ ໝົດໄປ ໂອເຄ ມາເຈລະໄປມາ ໝົດ ເອົາຢູ່ໃກ້ອັນໃດບໍ່ ໃກ້ນິດໜຶ່ງ ໃກ້ແຄ່ນີ້ຈຶ່ງໄດ້ຍິນສຽງ ໂອເຄ ພະນະຍາ ຍັງທຽບເອົາລ່າງກັນນະ ມອບຂອງຂວັນເຈົ້າ ຖ່າຍທຽບເອົາ ໄມ້ລ່ອງກັນ ນ້ອງໆ ກໍນ້ອງໄປເຈົ້ານະ ໃຫ້ຮູ້ເທວະນີ້ ເຊີນດ້ວຍອາຈານເນາະ ຈູ ຫ້າສຽງເນາະ ນ້ອງໆ ຢ່າອີນຸຢອງນະ ນຸວັນທີ 2 ກໍອັນນີ້ດູຊອງອາຜາ ໜຶ່ງກໍຈີ ໃສ່ເທວະສົມຕັງກໍກູຢາ ວ່າອີອ່ອນນີ້ເນາະ ຈົ່ງປລີລະລໍ ເທວະນ້ອງໄປເຈົ້າພ້ອມເດີ ເອົາຕົວນັ້ນນະ ເອົາ ຂອບໃຈລູກເອີຍ ມາບຸນກິນຈຽງເດີ ຮ່ວມບຸນກິນຈຽງຂອງພໍ່ມົ້ງ ໂອເຄ ລ່ຳລວຍເດີ ເອົາ ເຈົ້າຄືຈະຕິ ເຈົ້ານີ້ຈະຕິເສຍ ກູຕົວະເປີລູເນາະເດີ ຕົວະ ໂອເຄ ໂອ້ ໃຫ້ເຮົາຕ້ອງນອນຢູ່ເຈົ້າເທຍ ໃຈ ວົງເອີຍ ອາຈານເນັ້ນເດມາຊິນເຈຍລອ ເນັ້ນເນາະ ເນັ້ນຊິດາ ເຈົ້າເນາະ ປວຍນີ້ ຕິເຈົ້າອີກີບໍ່ ລະລໍ ເຈ ໝູ່ເຂົາຕື່ເຈ ເອກະພາບເດີ ພວກນີ້ນະ ດີ ໂອ້ຍ ໂອ້ ເຫັນເນາະ ຕົວນີ້ເຕຊາ ນີ້ເກຍຍາຫ້ອງລົງເກຍທີ່ຊອຍຈິຕົວະນອນເທື່ອ ຍົວກະເກຍເລີຍ ຍົວກະເກຍ ອໍ ໝູ່ຊຽງຂວາງ ນີ້ຕິເລົາເສຍໄປ ເຈັບໝູ່ ເຈັບໝູ່ ຕິງກຳມານີ້ ໂອເຄ ເນາະ ເນາະ ໂອເຄ ລອງອື່ນໜຶ່ງເຊີ ເອົາໜຶ່ງເຊີເລີຍ ເຈັບປອກ ເຈັບປອກກໍເທຍ ຕອນນັ້ນ ຕອນນັ້ນເກຍ ຕອນນັ້ນເກຍ ເນາະ ກໍເທຍໄທເລີຍເນາະ ໂອເຄ ສະບາຍດີປີໃໝ່ເນາະ ປີໃໝ່ມົ້ງເນາະ ກໍເອີ້ນນ້ອງໄປເຈົ້າເນາະ ສະບາຍດີເດີ ກ່ອນອື່ນຂໍນັບຖືບັນດາທ່ານ ບັນດາສະຫາຍເນາະ ເພື່ອນມິດ ມື້ນີ້ແມ່ນຖືວ່າເປັນລູກຫຼານເຂີຍຫຼານສາວເນາະ ກະແມ່ນຈັດສະເຫຼີມສະຫຼອງປີໃໝ່ 2025 26 ເນາະ ແລ້ວກະ ຈຶ່ງໄດ້ເຊື້ອເຊີນບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດ ແລະກະເພື່ອນມິດສະຫາຍມາຮ່ວມເນາະ ກະໃນໂອກາດປີໃໝ່ ຫຼືວ່າປີໃໝ່ຂອງເຜົ່າມົ້ງເນາະ ຫຼືວ່ານ້ອງພະເຈົ້ານັ້ນ ກະຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດ ເພື່ອນມິດສະຫາຍ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເຮັດສຳເລັດທຸກໜ້າທີ່ການງານຂອງທຸກທ່ານເນາະ. ແລ້ວກະອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຂໍຂອບໃຈມາຍັງບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດ ເພື່ອນມິດສະຫາຍ ທີ່ໄດ້ນຳເອົາໄມຕີຈິດ ແລະກະນຳເອົາຂອງຂວັນຂອງຝາກມາອວຍພອນໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວຂອງຫຼານເຂີຍຫຼານສາວເນາະ ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈເນາະ. ແລ້ວກະອີກເທື່ອໜຶ່ງ ໂອກາດປີໃໝ່ ທັງປີໃໝ່ມົ້ງ ແລະ ປີໃໝ່ສາກົນເນາະ ຈະມາເຖິງນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວຂອງຫຼານເຂີຍຫຼານສາວ ຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ບັນດາທ່ານ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ມີອັນນ່າ ສຳເລັດທຸກໜ້າທີ່ເນາະ. Kuv thov hais ob peb lo lus Hmoob ne yom, lus Nplog kuv ntev tsis tau hais thiab ces nyuaj nyuaj. Nyob zoo na yom, nyob zoo zoo tshiab rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws. Ntawm no kuj yog ntawm Vauv Ntxoov Teej thiab Maiv Looj nkawd tsev ne yom. Xyoo no kuj yog nkawd kuj kab kiam cav noj peb caug na, kuj tsis loj loj tab sis mas li nej pom no kuj yog loj xom khuam lawm thiab. Es nim no thiaj tau caw cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws tuaj nim no huam no na. Ces ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tseem tsis cia li, nej tseem nim no yuav khoom khuam khoom faj tuaj ua phom ob tug me nyuam thiab na. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Nim no kom xyoo tshiab 2025 no, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, xyoo laus 2025. Es thov kom nej sawv daws cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws nej txhob nco na yom. Xyoo 2025 no ces yog qhov phem qhov tsis zoo nej txhob nco. Es kom nim no nej nim no khaws cia cov zoo xwb, qhov twg zoo ces nej khaws cia qhov ntawd yom na. Es nim no ua tsaug ntau rau nej thiab foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws cov me nyuam, cov tub cov kiv, cov tub nyab ntxhais vauv, cov nim no muj khub sawv daws, kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv lawm yav tom ntej. Cov ua laj ua kav los kom tsuas tau nom tau tswv ua lawm yav tom ntej, ho cov ua lag ua luam los kom nim no tau nyiaj tau txiaj, tau nyiaj tau kub na yom. Cov ua liaj ua teb, muaj qee leej ua liaj ua teb los kom tau qoob loo los puv txhab na yom. Vam thiab cia siab li ntawd. Ces nim no thaum kawg no vauv thiab ntxhais nkawd kuj cav tau me ntsis khoom noj na, kuj tsis ntau ntau tab sis khoom noj ces kwv li yog ua buffet rau sab tom no na yom. Es caw cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, tub nyab ntxhais vauv, cov muj khub sawv daws, nej sawv los hais noj tam ab tha nyab xais, yus nyiam noj qhov twg ces hais los noj na yom. Qhia nej li ntawd, peb tsis tau rau saum rooj na. Es hmo no ces nyob ib hmos nkaus na. Qhia nej li ntawd, tsawv lam voos tseem yuav muaj kas hoob phees. Kuv pom hais tias muaj ib co nav hoob, vauv nkawd ib co muj khub yog nav hoob tej los nej yuav tsum tawm los. Tab sis noj mov kom tsau rau peb mam ua qhov ntawd na. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws tuaj koom na. Tsis tas li ntawd, phi xej na, xyoo no ces kuj muaj nim no tais see na yom, yog kuv niam tus niam hluas kuj los koom peb nim no koom ntxhais thiab vauv nkawd rooj noj peb caug los thiab na. Thov tais see los ib zaug los ntawm no saib. Tooj Xwm thiab Xais Kaus neb coj los ntawm no me ntsis kom cov muj khub sawv daws pom thiab. Yog li ntawd kuv niam tus niam hluas na yom, kuv niam tus niam hluas, kuv niam mas yog yug tus no, kuv niam mas yog yug tus no niam os, tab sis mas kuv niam ces tus no ces ho yog kuv niam tus niam hluas thiab. Yog li ntawd na. Ok, ces tais see na yom, ces muaj ntsiav zoo tus no na, no na, kuv niam zoo tus no. Ces ua tsaug ntau rau tais see, kuj zoo siab tias xyoo no kuj yog ib xyoo phi xej uas tais see kuj los koom peb sawv daws thiab. ntawd na. Xyoo kuj los phu dim koom peb sawv daws, es ua tsaug ntau rau tais thiab no na. Peb tab tom noj mov na no na. Noj mov nyob ntawm kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tsev na. Ces tam sim tab tom nrog peb noj mov thiab. Ces peb kuj yog tias ua, ob tug tus ntxhais thiab tus vauv nkawd kuj yog ua buffet na yom, ces rau sawv daws noj li no na. Tab tom noj mov na no na. Kuv ua no kom dab no kuv pom peb ne. Tab sis mas kuv mam tso hauv, kuv mam tso YouTube dab laug thiaj pom. Tam sim xyoo no ces kuj yog ua kaj zoo, tam sim kuj nrog peb noj peb caug na, noj mov na. Tab sis mas dab mas los no, hnub no dab mas tsis los thiab, muaj hauj lwm lawm hais no na. Zoo siab sib ntsib na. Tais Sees na, Xaiv Kaum nkawd ob tug ntxhais thiab, Xaiv Kaum nkawd na. Txhob npam koj Tais Sees, Tais Sees, txhob npam koj, kuv twb thaij tim no. Koj lub tsis tau thaij os. Ok, ntsia tim no. Cov zaub cov mov ntau na, cov no cov txiv hmab txiv ntoo, cov yam muaj txhij na. Cov no yog kua taub tsuag, cov pem no yog ua nim no nab vam na. Cov no qe, cov no twb noj noj yuav tsau na, ces kuv mam los thaij thiab os. Khoom noj no puag pem lug xwb na. Puag pem lug xwb na. Tib co haus npias xwb cov no.